Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Ida Ratu, Ida Dané sané wangiang titiang, pamekas ring pangaweksa sané dahat kusumayang titiang. Para pamilet lomba taler para jana lan yowana sané tresna asihin titiang. Sadurung titiang nguningayang atur, lugrayang titiang ngiring Ida Dané sareng sami nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Inggih Ida Dané sinareng sami, angayubagia pesan manah titiang riantukan sangkaning asung katelah lugrahan Ida, titiang prasida matemu rasa sareng Ida Dané sinamian. Mungguing pidarta sané jagi kaaturang titiang sané mamurda Bali Wisata Budaya. Inggih Ida Dané pamilet pancantokan sané kusumayang titiang. Sakadi sané sampun ketah kauningin, Bali punika marupa Pulau Seni Budaya, Pulau Dewata, Pulau Kahyangan, Pulau Seribu Pura, miwah Pulau Sorga utawi The Last Paradise. Sajaba punika, Bali kabaos daerah tetujon wisatawan Indonesia bagian tengah. Bali punika marupa daerah tetujon wisata. Duaning asapunika, budaya Baliné patut kaapapira mangda tetep ajeg, tetep kukuh lan mangda tetep lestari. Yéning budaya Baliné sayan rered utawi runtuh, pastika pariwisata Baliné taler sayan rered utawi padem. Inggih Ida Dané sinareng sami sané banget wangiang titiang. Para jana Baliné maka miwah masyarakat Baliné gotong royong ngilgilang rasa, sagilik saguluk salunglung sabayantaka sapranaya. Utawi nglarang persatuan miwah kesatuan mangda prasida ngamolihang kaseketan. Dasar kauripan punika raris kamargiang antuk sané kapertama, mikukuhang pangrajegang tata cara agama sané manut ring sila Ketuhanan Yang Maha Esa. Sané kaping kalih, ngrajegang tata sukertaning désa sané pawawannyané sekala miwah niskala. Sané kaping telu, nincapang pangora kasusilaan miwah pangupa jiwa. Tegesnyané, nénten suud-suud mlajahang raga, nénten suud-suud mlajahang padéwékan, nelebang daging sastra agama miwah téknologi, mlajahang daging sastra agama miwah téknologi, maka bekel anggén ngrereh pangupa jiwa. Inggih Ida Dané sinareng sami, umat Hindu ring Bali maka miwah masyarakat Baliné mangda ngrajegang budaya Bali, mangda lestari budaya Bali. Lan kadasarin antuk ajaran sané pinih utama, minakadi ajaran Tri Hita Karana utawi Parahyangan, Pawongan, miwah Palemahan. Inggih Ida Dané sinareng sami, wantah asapunika prasida kaaturang titiang, yén wénten atur titiang sané nénten manut ring ajeng, titiang nunas geng rena sinampura, sineb titiang antuk parama.